Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууӕ бӕстӕты ӕдасдзинады советты аппаратты ӕмбырд. Нӕ республикӕйы кусӕгон балцы ис Уӕрӕсейы Федерацийы ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев. Бӕрзонд технологион информацион агентад иу азы размӕ баконд ӕрцыд «Спутник» Хуссар Ирыстоны. Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ проблемӕтӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн. Нӕй сӕм нырма дӕр телеуынынады бастдзинад, куыд иуварс цӕуынц Знауыры районы стыр къӕвдайы фӕстиуджытӕ. Нӕ республикӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевы кусӕгон балц абон адарддӕр ӕрцыд дыууӕ бӕстӕты Ӕдасдзинады Советы аппаратты ӕмбырдӕй. Райдианы президент Тыбылты Леонид ӕмбырды хайадисджыты базонгӕ кодта хицауады сӕрдары ног снысангонд хӕдивӕг Козаты Дмитрий ӕмӕ ног снысангонд генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕгимӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕппӕт министрӕдтӕ дӕр кусынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырд реализаци кӕныныл. Еще раз, Рашид Гумарович, приветствую, приветствую вас. Благодарю вас за то, что вы нашли время, приехали сюда и эти дни мы работаем в формате подписанного протокола, протокол, который был подписан, чтобы все тоже знали, это 18 марта 2015 года секретарями Совбеза Российской Федерации Прокопичем Патрушевым и секретарем Совбеза Южной Осетии Анатолием Павловичем Плиевым. Мы в течение этого времени работаем в этом формате. И работа, которая проведена вчера, целый день, тоже проходила именно в плане выполнения требований и пунктов этого протокола. Президент Тыбылты Леонид фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевимӕ. Фембӕлды ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Плиты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕджы референт Константин Никишкин. Уыдон цы фарстатыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Тыбылты Леонид бузныг загъта Рашид Нургалиевӕн, дыууӕ боны цы куыст бакодта, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны кӕддӕриддӕр сӕ зӕрдыл дардзысты Уӕрӕсейы стыр ӕххуыс. То, что мы вчера побывали в отдаленном населенном пункте Синагур, где мы посмотрели строительство приграничной дороги, которая была, скажем так, включена в инвестпрограмму по вашей инициативе. Увидели мы, что она строится, и к концу года уже соединит такие населенные пункты, как Синагур и Карзман. Таким образом, мы уже можем к концу года сказать, что вся Южная Осетия и населенные пункты Южной Осетии, они соединены современными хорошими дорогами, хорошими, и, естественно, задача дальнейшая наших служб поддерживать их в проезжем состоянии. Президент ма ӕрдзырдта Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады Советты аппаратты иумиаг ӕмбырды дзырд цы фарстыты фӕдыл цыд, уыдоныл. Мы сегодня поработали, собрали всех членов Совета Безопасности, обсудили вопросы касательно работы по дополнительным соглашениям к основному договору о союзничестве и интеграции, который был подписан 18 марта прошлого года президентами Российской Федерации и Южной Осетии. Как мы увидели, доклады, которые мы заслушали, говорят о том, что мы на правильном пути и остаются Немного времени, когда дополнительные соглашения будут уже готовы к подписанию со стороны России и Южной Осетии. И это будет говорить о том, что основной договор уже будет реализоваться. Рашид Нургалиев дӕр бузныг загъта Тыбылты Леонидӕн сӕ фӕстиуӕгджын куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, секторон бадзырдты фарстыты фӕдыл дыууӕ бӕстӕты ӕдасдзинады советты аппаратты иумиаг ӕмбырды ауадзынӕн уыд ахсджиаг нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕлон дзуаппытӕ ссардӕуыд къорд аскъуыддзагкӕнинаг фарстӕн. И самое главное другое, то, что мы с вами можем уже с уверенностью сказать, что находимся на финишной прямой подписания, это и по линии Министерства обороны, по таможенной службе, по Министерству внутренних дел. И это говорит о том, что наши рабочие группы, созданные от Российской Федерации и от Южной Осетии, работают последовательно, целеустремленно и достигая конкретные результаты. Фембӕлды ахсджиаг фӕстиуӕг ссис Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Плиты Анатоль сӕ къухтӕ кӕй бафыстой Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады советы аппаратты иумиаг ӕмбырды фӕндоныл, уый. Мы сейчас подписали соответствующие два документа, а это наша дорожная карта, которая позволит нам более еще конкретизировать нашу работу. И я должен вам сказать о том, что та дорожная карта и тот план, который подписан между Анатолием Гавриловичем Плиевым и Николаем Платоновичем Патрушевым, он у нас действительно на обоюдном контроле. И все мероприятия мы выполняем точно в сроки, качественно. Тедеты Роза, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Иу азы дӕргъы сӕ архайд ӕмӕ ахӕм информацион фӕрӕзы куысты ахсджиагдзинад банысан ӕрцыд абон мультимедион фӕзуат «Спутник» Хуссар Ирыстоны бакӕныны цытджын мадзалы. Ардӕм иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Информацион сайт «Спутник»-ы коллективӕн раарфӕ кодтой президент Тыбылты Леонид ӕмӕ нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрус. Уыдон цытджын ӕгъдауӕй алыг кодтой сырх лентӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мультимедион фӕрӕз бакӕнынӕн ис стыр нысаниуӕг. Думаю, что у «Спутника» хорошее будущее. Хорошее будущее, мы уже знакомы с работой этого агентства, с формами, со стилем работы. Это, наверное, тот случай, когда мы можем сказать, что «Спутник» имеет возможность освещать события, которые происходят в Республике Южная Осетия. Думаю, что через «Спутник», через данное агентство нас видят, слышат. И то, что происходит здесь на территории Южной Осетии позитивного, оно становится достоянием. Растдӕр иу азы размӕ сырӕзт сайт «Спутник». Ныры рӕстӕджы уый у дыууӕ сайты ӕмӕ уагъд цӕуы иронау ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл. Къарджиаты Эльбрус банысан кодта ахӕм информацион фӕрӕзы куысты ахсджиагдзинад. Конечно, республика нуждается в объективном, спокойном, взвешенном, доброжелательном освещении тех процессов, которые здесь происходят. И мы это на примере агентства «Спутник» видим. Нет увлечения сенсациями, желания чем-то удивить, а идет спокойное, взвешенное, аргументированное, объективное информирование широкого круга населения, читателей здесь, в России, за рубежом, тем более на двух языках. Хуссар Ирыстоны «Спутник»-ы къухдариуӕггӕнӕг Нарик Ордян ӕрдзырдта мультимедион центры фадӕтты фӕдыл, кӕцы фадат ратдзӕн информаци ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон форматы хъуыдытимӕ зонгӕ кӕнын. Хочется сказать, что символично получилось, что сегодня ровно год, как мы вышли на орбиту Южной Осетии, и хотели бы коротко рассказать о нашем творчестве, что мы делали в этом году. Значит, «Спутник». Самое главное, наверное, чем мы гордимся, что это двуязычность нашего сайта, что, вернее, даже это два разных сайта, «Спутник Осетия.ком», который на осетинском, и «Спутник Осетия.ру» на русском. То есть там не идет дублирование материалов, там разные материалы. Абон уагъд ӕрцыд телехид Цхинвал-Мӕскуы. Журналист Руслан Гусаров у 2008 азы августы хӕсты цаутӕ чи ӕвдыста, уыдонӕй сӕ иу. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны «Спутник» ӕрмӕст бӕрзондтехнологион информацион агентад нӕу, фӕлӕ ма уӕлӕмхас куысты бынӕттӕ ифтонг цӕуынц ӕвзонг курдиатджын журналисттӕ дӕр. Мне приятно, что в России у нас открываются еще одни филиалы, где мы можем работать за границами Российской Федерации, но тем не менее достаточно близко. Я очень рад, что филиал и новая СМИ, по сути, открывается в Южной Осетии, в Республике. Ну, что могу сказать? Бӕрӕгбон хорзӕх уӕд. Фӕстӕ уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Спутник-ы журналисттӕ бафарстой президент Тыбылты Леонид ӕмӕ нӕ республикӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Къарджиаты Эльбрусы, цахӕм информаци сӕ фӕнды уынын сайты фӕрстыл. Освещайте жизнь республики. Это будет приятно президенту или не будет, независимо от этого. Поэтому, ну как не сказать, ждем серьезных материалов от вас. Я бы очень хотел просить вас обратить внимание на проблему молодежи Южной Осетии. Не в том плане, что она такая кричащая, что здесь они в каком-то ущемлении. Но будущее страны – это ее молодежь. Уазджытӕн равдыстой видеоролик, иу азы цы куыст бакодтой, уый фӕдыл. Козаты Дзерассӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг 4 азы сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ республикӕйы арӕзтцӕуӕг медицинон объектты фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Григорий Кулиджанов абон пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уый ма дзуаппытӕ радта журналистты ӕндӕр фарстытӕн дӕр. Цымыдисгӕнӕг фарстӕм радта нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ дӕр. Министр журналисттимӕ йӕ ныхас райдыдта уымӕй, ӕмӕ ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрад кӕддӕриддӕр гом кӕй у дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕн. Социалон къабаз ис адӕмы цӕстдарды бын, уымӕн ӕмӕ хауы алы адӕймагмӕ дӕр, критикӕ дӕр ӕй кӕнынц арӕхдӕр. Раст у, ам нырма ис бирӕ проблемӕтӕ, кӕцытӕ абонмӕ скъуыддзаг не рцыдысты. Григорий Кулиджановы хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйы ӕнӕниздзинадхъахъхъӕнынады министрад дзӕвгар рӕстӕг уыд ныллӕг ӕмвӕзадыл, хӕстон архайдтыты рӕстӕджы медицинӕйы райрӕзтӕн фадат кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Фадат нӕ уыд дохтырты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнынмӕ арвитынӕн, нӕ уыд фӕрӕзтӕ зынаргъ медицинон ифтонгад ӕлхӕнынӕн. Рынчындон дзӕвгар рӕстӕджы куыста, куыд хӕстон госпиталь, афтӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, рынчындоны цӕвиттон дуджы ӕмӕ уый фӕстӕ азты дӕр куыстой ӕмӕ кусынц бӕрзонд квалификаци, йӕ куыст хорз чи зоны, ахӕм дохтыртӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты, зын уавӕрты дӕр мӕлӕтӕй цӕф ӕмӕ рынчын адӕмы кӕй ивӕрзын кодтой, уый. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, дохтырты квалификацимӕ ныры рӕстӕджы дӕр здӕхт цӕуы стыр хъусдард. 2013 азӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсейы медицинон уагдӕтты сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кодтой дӕсгай дохтыртӕ. 2012 азы республикӕйы хостӕ сифтонг кӕныны нысанӕн рахицӕн ӕрцыд 35 милуан сомы. Уыцы кадавар ӕхцатӕй балхӕнгӕ хостӕ дих цыдысты рынчындонӕн, поликлиникӕтӕн, тагъд ӕххуысӕн, афтӕ ма онкологи, рӕвджыты диабет ӕмӕ ӕндӕр низтӕ рынчынтӕн. Ацы фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой уыдонӕн, стӕй ма ӕндӕр хатырон категориты рынчынтӕн дӕр. 2013 азы уыцы фӕрӕзтӕ схызтысты 120 милуан сомы онг, ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ цалдӕггай фылдӕр кӕнынц. Министр ма ӕрдзырдта республикӕйы цы медицинон объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдон тыххӕй дӕр. Нам удалось вот, в рамках вот этой инвестиционной программы построить 16 фельдшерско-акушерских пунктов. Это в приграничных районах, часть из них в Знаурском, в Ленингорском, в Джавском районе, в Цхинвальском районе, в Сатихаре. Помимо того, что в этих пунктах можно оказывать непосредственную помощь, причем они полностью оборудованы в рамках вот этой инвестиционной программы, построена больница в Куайса. Идет сейчас строительство, ну, так называемого медицинского центра. Это на территории республиканской больницы. Строится сейчас, уже возводится операционно-хирургический корпус. 2017 азы нӕ республикӕйы фӕнд кӕнынц рӕвджыты низы диспансер ӕмӕ психиатрион рынчындон саразын. Куыстӕуы ӕвзонг кадртӕ куыстӕй сифтонг кӕныны фарстыл дӕр. 2012 азӕй фӕстӕмӕ ацы къабазмӕ кусынмӕ райстой 79 специалисты, уыдонӕй 70 сты ӕвзонг дохтыртӕ. Нӕ республикӕйӕн уый у хорз бӕрӕггӕнӕн. Дохтырты куыстмызд нӕм астӕггаг нымадӕй у 14 000 сомы. Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы фӕдыл бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты ӕввахс 3 азы бӕрӕг сырӕздзӕн уыдоны куыстмызд. Да, есть проблемы с кадрами. Пытаемся решать. Я 3 недели назад ездил во Владикавказ, встречался с руководством Госмедакадемии, встречался с выпускниками. Просто у нас ситуация такая, знаете, есть специальности, которые востребованы у молодых выпускников вузов. На сегодняшний день вот в сфере здравоохранения у нас работает 305 врачей. Средняя зарплата у них 14 137 рублей. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр та ногӕй ӕрдзырдта горӕты поликлиникӕйы фарсты фӕдыл. И Идут разговоры, ну вы прекрасно слышали все наверняка, что вот городскую поликлинику куда-то, то городскую поликлинику закрывают, городскую поликлинику или же куда-то переносят в лучшем случае, а там какую-то частную клинику открывают и так далее. Значит, ну, такие вопросы, они возникли еще в 2013 и 2014 году. Я тогда устал на них отвечать и отписываться. Никто никого никуда не переводит, никто никого не сокращает, никто никого не выгоняет. Понимаете? Все работают на своих местах, но должны работать нормально, должны, люди должны быть для врачей, для медработников, а наоборот, медработники должны быть для своего населения. Григорий Кулиджанов ма ӕрдзырдта 2012 азы республикӕйы уагъдцӕуӕг иумиаг диспансеризацийы фӕстиуджытыл дӕр ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ не мбӕстӕгтӕм сӕ низтӕ рабӕрӕг уыдонӕн схос кӕныны фӕдыл цӕуы ӕмбӕлон куыст. Ныхас ма цӕуы централон клиникон диагностикон лаборатори саразыны тыххӕй дӕр. Уый лӕггад кӕндзӕн куыд горӕты, афтӕ республикӕйы районты цӕрджытӕн дӕр. Проблемӕты хсӕн ма ис иумиаг тугуадзӕн центр нӕм кӕй нӕй, уый дӕр. Уый у серьезон проблемӕ, фӕлӕ ныры рӕстӕджы фадат нӕй уый саразынӕн. Журналисттӕ ма цымыдис кодтой, тагъд ӕххуысы станцӕ машинӕтӕ ӕмӕ дохтыртӕ куыд ифтонг у, уыцы фарстмӕ дӕр. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз зонгӕ у ацы проблемӕимӕ, нӕ фаг кӕнынц бригадӕтӕ дӕр ӕмӕ машинӕтӕ дӕр. Ныртӕккӕ станцӕйы ис цыппар бригады. Уыдонӕй сӕ иу у педиатрион. Уыдон ӕххуысмӕ ацӕуынц ӕрмӕст горӕты цӕрджытӕм нӕ, фӕлӕ ма хъӕутӕм дӕр. Дзырд ма цыд, нӕ республикӕмӕ цы хостӕ ласынц, уыдон гъӕды тыххӕй дӕр. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, махмӕ нӕй сӕрмагонд лаборатори, цӕмӕй сын рабӕрӕг кӕнӕм сӕ гъӕд. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ нӕ республикон медицинон уагдӕттӕ ифтонг цы хостӕй цӕуынц, уыдоныл хатт цӕуынц ӕрмӕстдӕр паддзахадон сертификатмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сыл Уӕрӕсейы цӕуы ӕмбӕлон контроль. Чиркъоты Регина, Гӕззаты Елена, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Бынӕттон телеуынынады алӕвӕрдтӕ сӕм сӕвдисдзысты абон изӕр. Фӕстаг къуыриты стыр къӕвдатӕ разиан кодтой Знауыры районы цӕрджытӕн дӕр. Ӕвзӕр боныгъӕды фӕстиуджытӕ иуварс цӕуынц, фӕлӕ цӕрджыты тыхсын кӕны нырма дӕр сӕм телеуынынады бастдзинад кӕй нӕ фӕзынд. Ацы проблемӕ куыд иуварс цӕуы, ууыл дзурӕг у нӕ уацхӕссӕг Чиртхъуты Регинӕйы ӕрмӕг. Знауыры районы дӕр фӕстаг бонты стыр къӕвдатӕ ӕнӕхъыгдардӕй нӕ ныууагътой. Ӕппӕт хъӕуты дӕр ахицӕн сты телеуынынады къаналты, куыд бынӕттон, афтӕ уырыссаг къаналтӕ дӕр. Афтӕ ма сӕм дӕргъвӕтин рӕстӕджы дӕргъы нӕ уыд телефонон бастдзинад дӕр. Ныртӕккӕ ӕмбӕлон службӕтӕ кусынц ацы проблемӕтӕ аиуварс кӕныныл. Цыбыр рӕстӕгмӕ хъӕуты раивтой электроны хӕххытӕ ӕмӕ ныр цӕрджытӕ ифтонг сты электроэнергийӕ. Фӕлӕ ныры онг дӕр районы хъӕуты нӕ ӕвдисынц куыд централон, афтӕ бынӕттон телеканал дӕр цӕрджытӕ тыхсынц. Хъӕуы цӕрджытӕн та зӕгъӕн ис, уый кӕй у сӕ иунӕг хиирхӕфсӕн ӕмӕ информаци исӕн фӕрӕз. Да, у нас часто бывают сбои, но народ, конечно, возмущен таким положением. Мы пытаемся объяснить, что, к сожалению, система этого вещания уже устарела, требует больших затрат, но тем не менее на первый же наш звонок оперативно выезжают в любое время дня и суток. То, что бывает в силах, и то, что зависит от них, эти неполадки бывают мгновенно устранены. Паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосети специалисттӕ сӕ къухдариуӕггӕнджытимӕ абон ацыдысты Знауыры районы Малдайы хъӕумӕ. Ам ис телеуынынады сигнал исӕн мӕсыгуат, ома телевишка кӕй хонӕм, уый, ӕмӕ сын бантыст къуыхцыйы аххосаг рабӕрӕг кӕнын. 10 часов ночи мы поднялись, убедились, посмотрели, что из трансформатора не поступает питание. После этого провели мониторинг, осмотр нашего оборудования, выявили, что 3 передатчика, вещающие телевизионные каналы, были испорчены, сгоревшие. В течение суток устраним эту неполадку. Ацы куыстуаты къухдариуӕгад нын куыд баныфсӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ бынӕттон къанал ӕвдисын райдайдзӕн ацы изӕр. Уӕрӕсейаг къаналтӕ баиу кӕнынӕн та хъӕуы фылдӕр рӕстӕг. Алы мӕй дӕр паддзахадон унитарон куыстуат телерадиосетийы кусджытӕ бабӕрӕг кӕнынц хъӕуты сигнал куыд исынц, уый. Ӕмӕ куыд рабӕрӕг вӕййы, афтӕмӕй арӕх аххосджын кӕй вӕййынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Мы всегда с собой берем специальное оборудование, с помощью чего мы измеряем. Наше оборудование показывает 99-95% четкости, то есть изображение, что изображение ведется идеально. Это причина в том, что у многих в деревне нету эфирных антенн, приемных антенн. Старая, не годится уже, кабель тоже. И просим их, чтобы они приобрели эфирные антенны, и до них тоже будет доходить стабильное, нормальное изображение и не будет проблем. Фӕлӕ уӕддӕр хъуыддаджы сӕйраг проблемӕ ӕмӕ аххосаг у, телевизион адӕттӕн ифтонгад кӕй базӕронд, уый. Ис ма ӕндӕр аххосӕгтӕ дӕр ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныныл хъуамӕ бакусой телерадиосеты специалисттӕ нӕ хицауады ӕххуысӕй. Четкъоты Регинӕ Коцты Аидӕ, информацион рауагъд «Абон». Цӕмӕй низ ма парахат кӕна ӕмӕ йын уӕззау фӕстиуджытӕ ма уа, уый тыххӕй рынчыны хӕдзары хъуамӕ басгара фадыгон дохтыр. Нӕ горӕты апарахат сты ахӕм ныхӕстӕ, ома нӕм ис донхӕбузы эпидеми. Ацы информацийӕн бындур ис ӕви нӕ, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Фӕстаг рӕстӕджы нӕ ӕмбӕстӕгты хсӕн цӕуы ахӕм дам-думтӕ, ома Цхинвалы рапарахат донхӕбузы эпидеми. Ӕцӕгӕй та ацы ныхӕстӕн бындур нӕй. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ кӕмдӕрты ис иугай рынчынтӕ ацы низӕй. Ныййарджытӕ сӕ кӕстӕрты поликлиникӕмӕ куы ӕрбакӕнынц, уӕд сӕ уыдон лӕмбынӕг басгарынц ӕмӕ уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ донхӕбузӕй рынчынты нымӕц бирӕ нӕу. В садиках есть небольшое количество детей, которые болеют ветрянкой. То есть, как всегда, ничего особенного нет. Ну, обращаются мамаши. Желательно, чтобы все мамаши обращались вовремя, как только появляется сыпь. Есть контактные дети, то есть, если в течение 21 дня у ребенка был контакт с больным ветрянкой, то он может заболеть, поэтому желательно вызывать врача на дом во время ветрянки, если подозревает мамаша, что там есть ветрянка или был контакт. Обращаемость чуть-чуть повысилась по поводу скарлатины, вот со скарлатиной дети обращаются, но сказать, что вспышка, естественно, вспышки нет. Донхӕбуз фыццаджыдӕр тӕссаг у сывӕллӕттӕн, хистӕр кары адӕм ацы низӕй афтӕ арӕх нӕ рынчын кӕнынц. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уымӕй чи фӕрынчын вӕййы, уыдон хъуамӕ ӕнӕмӕнг хӕдзармӕ ӕрбахоной сӕ фадыгон дохтыры ӕмӕ сӕ уый басгара, цӕмӕй сын ма уа уӕззау фӕстиуджытӕ ӕмӕ низ ма парахат кӕна. Уыимӕ иумӕ дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ стыр хъусдард аздахын хъӕуы тъӕнгты инфекцитӕй хи бахъахъхъӕнынмӕ. Сӕрдыгон ацы низ сытынг вӕййы ӕмӕ йын хъӕуы рӕстӕгыл схос кӕнын. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Стӕм сты. Министры ныхӕстӕм.